Mattias Käit, Eesti koondise keskvälja mängija. Koondis on olnud nüüd juba üle nädala koos laagris. Kirjelda, millega on selle aja jooksul jõutud tegeleda? Tegelenud oleme palju asjadega. Kindlasti taktikat sõltuvalt vastasest oleme trennides lihvinud, vaadanud, üle käinud. Ja praegu viimasel hetkel oleme ka standardit teinud, et ma ütleks, need kaks asja tooks välja. Juunikuu laager on 4 mängu, mis on selline erand korras palju mänge. Et kuidas sa tunnetad taastumist, kuidas sellega on läinud, 2 mängu on mängitud, 2 veel ees? Tõesti pikk laager. Ma ütleks nii, et mänguminut on ka praegu sel hetkel ära jagatud. Et kui siin esimene mäng ja võrreldes teise mänguga, siis päris palju vahetus oli. Ja kindlasti füsiot teevad ka seal massaasid head tööd, et ma ise ei tunne küll asinud. Möödunud mäng oli Argentiinaga ja ees tuleb mäng Maltaga. Kuivõrd Malta erineb Argentiinast? No ikka päris palju. See on ikkagi suur taseme vahe, et Argentiina on ikkagi maailmaklass ja ma arvan, et Malta võime siis siin oma tasemele praegu panna, et saab olema kindlasti huvitav, et meil on võitu vaja. Sinu positsioon on keskväljal. Mis sa julged öelda oma eesmärgiks selles mängus Maltaga keskväljal? No keskväli, ütleme nii, et tahaks palli seal hoida rohkem, et ma arvan, et kes seal rohkem palli hoiab, on ka edukam mängus, et kindlasti see on üks meie eesmärk ja loodame, et see võit tuleb, et vahet ei ole, kes selle värav lööb, aga tahaks siit Maltalt ära minna võiduga.